og sumarið brosti sólin sínu blíðasta brosi til mannanna. En þegar haustið nálgaðist tók hún að þreytast. Hún þurfti að berjast við napra haustvinda og að lokum gafst hún upp og lagðist til svefns. Úr norði nálgaðist veturinn og dag nokkurn fór að snjóa. Snjónum kyngdi niður svo að Arnarfjöður og Stjarna gátu búið sér til snjókall. Það kunna indjánabörnin líka, en snjókallin þeirra varð kannski svolítið öðruvísi en snjókallar í öðrum löndum. Í gleði sinni steingleymdu þau að eftir fyrstu snjókomu yrðu þau að skilja. Höfðinginn Svarti Hrafn sem drottnaði yfir himninum hafði ákveðið að sækja stjörnu leið og vetur gengi í garð. Nú vildi hann flýta sér að ná í dóttur sína áður en veturinn herti tökin frekar. Gráttu ekki, Stjarna mín, þú kemur bráðum aftur. Þegar sólin fer að skína í vor, lifnar gresjan á ný og verður græn. Gömlu höfðingjarnir ákváðu að svo skyldi verða og þannig verður það að vera. Hvenær má ég koma og sækja stjörnu? Spurði Arnarfjöður. Hvenær ætlar þú að færa mér blóm rauðu jarðarberjanna? Svaraði Svarti Hrafn. Einn vetrarmorgun fór Arnarfjöður snemma á fætur og af stað þangað sem jarðarberin vaxa á sumrin. Allt var á kafi í snjó. Ekki sást svo mikið sem eitt laufblað og hvorki tangur né tetur af jarðarberjajurtinni. Hér getur enginn nema blessuð sólin hjálpað mér, sagði Arnarfjöður við sjálfan sig. Arnarfjöður datt ekki einu sinni í hug að skjóta á íkornana, en íkornin litli minnti hann á að hann var með boga og að núna væri erkióvinur hans svarti skýjaflókin á himninu. Hann stendur í vegi fyrir að sólin geti komið til hjálpar.
Stjarna mín, stjarna, ég að koma með jarðaberin. Voldugi höfðingi, svarti hrafn, ég hef uppfyllt skilyrði þín og nú átt þú að standa við gefin loforð. Áður en höfðinginn vissi af, voru börnin aftur farin að leika sér saman. Svarti hrafn neyddist til að standa við orð sín og leyfa stjörnulitlu að flytja frá krummahæðum og niður á sléttuna.